Lenovo Slim 1 14N4020 ya. Slim 1 2022. Ini penampakannya baterainya dia double ya. 2 kali lipatnya dari seri sebelumnya. SSD-nya NVMe. Bawahnya pendek. Terus kita mau diganti SSD-nya jadi yang lebih besar. Tadi udah kita cloning dari SSD lama ke SSD yang baru pakai Kingston 256. Kita pasang. Kita ganti yang gede.